Buat kalian yang gak suka atau males banget kalau pergi mancing, kalian harus banyak bawa set pancing. Reel BC Xfuse Elixir ini solusinya. Rasionya di 72:1, itu rasio tempur yang bisa diajak main apa saja. Mau main pas retreat pakai Mino atau mau main pakai Sofrock juga tetap dapat tenaganya, didukung dengan 12+1 ball bearing, bikin sensasi gulungannya super halus, nggak ada lagi suara krosok-krosok. Secara teknis ini reel serba bisa digunakan main apa saja yang nggak bakal bikin kalian rugi. Kalian kalau berminat dengan reel ini bisa langsung cek di keranjang bawah sekarang.